Mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika tsopano amalizisa ntchito yosankha nduna zake zonse, pomwe lero lachisanu akhale akutsekulira nyumba ya malamulo. Ndipo pa nduna zimene azisankhazi, ndunazi zilipo 24, ndipo ena mwa anthuwa odziwika bwino ndi Peter Mutharika omwe awasankha ngati nduna iwona zachitetezo cha mdziko, omwe adzigwira ntchitoyi ndi Norman Chisale ngati wachiwiri wawo. Ndipo mu mndandanda mulinso Patricia Whiskers omwe apereka chidwi kwambiri kamba kakuti iwowa adali ogwira ntchito ngati mmodzi mwa atolankhani ku nyumba ya malamulo, mongoyembekezera asanasiye udindo nkukayimira ngati phungu wa nyumba ya malamulo. Iwowa pano ndi nduna iwona za chinyamata, za masewero ndi chikhalidwe. Mutharika aphatikiza maunduna ambiri omwe mtsogoleri wakale wa dziko lino Lazarus Chakwera amawasiya paokha zimene zapangisa kuti ndunazi zikhalepo 24. Mtsogoleri wa dziko linoyo adanena mobwerenza kuti si onse omwe akhale pa unduna, koma amene asankhidwawo agwire ntchito yotamandika chifukwa sawanyengerera ngati sagwira bwino ntchito mozipereka. Choncho mundilole ndikupatsireni momwe mndandanda wa maministers onse momwe ulili. Ndipo pa maudindo tiyambira udindo wa eni amene ndi professor amene ndi mtsogoleri wa dziko lino. Tikuyamba kunena kuti pa president and commander in chief of the Malawi Armed Forces amene ali pamenepo ndi his excellency professor Peter Mutharika, ndipo yemwe akubwera ngati first vice president amene ndi right honorable Dr. Jane Mayemo Ansa amenewo ndi amene ndi first vice president. Ndipo a second vice president ndi right honorable Enoki Kanzingeni Chihana amene wakubwera pambuyo pa amene wa Jane Mayemo Ansa. Ndipo pamenepo pa minister of state kapena nduna ya zamdziko pamenepo pali honorable Alfred Ruwan Gangata. Ndipo pa unduna wa zachuma komanso ndondomeko zachuma amenewo ndi honorable Joseph Mwanamveka. So minister of finance, economic planning and decentralization amene alipo ndi amenewo Joseph Mwanamveka. Ndipo minister of agriculture, irrigation and water development amenepo pali honorable Loza Fachimbilizi amenewo ndi amene ali kuyang'ana ku nkhani za ulimi. Ndipo pa nkhani ya zamaphunziro, unduna wa zamaphunziro amene alipo ndi honorable Blight Nsaka. Ndipo minister of justice and constitutional affairs pamene pali honorable Charles Muhango. Ndipo pa minister of foreign affairs and international cooperation pali honorable George T. Chabunda amenewo ndi amene akuona pa nkhani ya zamaubale a mdziko. Ndipo pa unduna wa zaumoyo ndi ukhondo amene alipo ndi honorable Madaliso Baloyi. Ndipo nduna yona za local government and rural development pali honorable Ben Malunga Phiri. Ndipo minister of industrialization, business, trade and tourism pali honorable George Patridge. Ndipo minister of transport and public works pamenepo pali honorable Feston Kaupa. Ndipo pa minister of homeland security pali honorable Peter Mokito. Ndipo minister of gender, children, disability and social welfare pali honorable Mary Navicha. Ndipo minister of natural resources, energy and mining amenepo pali honorable Jean Matanga. Minister of lands, housing and urban development pamenepo pali honorable Japi Muhango. Ndipo pa minister of youth, sports and culture pamenepo pali honorable Patricia Whiskers. Ndipo minister of labor, skills and innovation pamenepo pali honorable Joel Chigona. And minister of information and communication technology pamenepo pali amene ali spokesperson achipani chinso amene ndi Shadrack Namalomba. Ndipo deputy minister of health and sanitation amene ndi honorable Chimwemwe Chipungu. Ndipo deputy minister of homeland security amene ndi honorable Norman Chisale omwe adagwiraponso ntchito ngati msilikali otetezera mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo deputy minister of gender, children and disability social welfare kumeneku kuli honorable Martha Ngwira. Ndipo deputy minister of education, science and technology kumeneku kuli honorable Francis Foley MP. Ndipo release imeneyi
yachitika dzuloli pomwe mtsogoleri wa dziko lino watulutsa ndandanda wa mayina amenewa, ndipo chikalata chimene chatulukachi amene asayinira ndi mlembi wamkulu ku ofesi ya president amene ndi Justin Adak K Saidi amene ndi chief secretary kumeneku. So nkhani ndi imeneyi kulera kuti dziko lino padakali pano tsopano tili ndi maunduna onse momwe amayenera kukhalira tero amene akhala akudandaula kuti president akuchedwetsa kusankha ndunazi, ndi funso la yankho lawo latulutsidwa kunena kuti padakali pano maunduna onse ngokwana tsopano andi kulikonse kulibe vacant, ndipo mutitatero ndi kuti maofesi amene wawa ayamba kugwiranso ntchito andi maunduna ena ndi amene adaulutsidwa masiku apitawo, ndipo chifukwa apa timapereka full cabinet ministers tawatchulanso mkati mwa ndandandawo, koma maunduna enawo adayamba kalekale kugwira ntchito andi mtsiku la lero ndi tsiku lonso lalikulu kwambiri pamene president Professor Peter Mutharika akuyembekezeka kukatsegulira nyumba ya malamulo. Zokambirana zikukatseguliridwa lero ndi mtsogoleri wa dziko lino amene wa phungu nyumbayi ayambe kuyigwiritsa ntchito kukambirana mabilu osiyanasiyana amene akhale othandizira zochitika zambiri za dziko lino la Malawi. So list ndi imeneyo imene tafotokoza maunduna onse amene asankhidwa. Mbuyomu anthu ena adalemberapo kalata amodzi mwa anthu amene amakhala kunja kwa dziko lino adalemberapo mtsogoleri wa dziko lino kupempha mtsogoleri kuti achite consider amene wa ana madingo pa unduna wa zamaphunziro, koma malingana ndi listi pamenepo sipalinso ana madingo, pamenepo pali a Bright Nsaka, koma popeza kunena kuti ulendo ngwautali ndithu kuchoka mchaka ichi cha 2025 ukafika mchaka cha 2030 pali ulendo ndithu pali mtunda, monganso president wakamba kale kunena kuti wena amene sakwanisa kugwira bwino ntchito zawo atha kuwachosa. Mwina tiziyembekeza kuti anthu amene timawaganizirawo atha kuzapeza mwayi mu nthawi imene enawa adzakhale kuti sadachite bwino. Komanso china chimene anthu mwina ndi nkhawa ya Malawi ochuluka kunena kuti ndi chifukwa chani nthawi zambiri pa maudindo amenewa a unduna sizitheka kupezekapo mmodzi mwa anthu amene ali mchipani chosutsa. Ne mwina nkutheka kuti anthu amene ndi adzipani zosusa koma amene ali ndi kuthekera kuti atha kuyendesa bwino maunduna osiyanasiyana mwina mpata atha kuupeza pakutha pa ulendo. Kamba kunena kuti Professor Peter Mutharika mu ulendo uno akuoneka kuti abwera ndi zosiyana zochuluka zimene ndi zosintha kwambiri mosiyana ndi momwe tinadzolowera ndi mautsogoleri ena mbuyomo, kotero mwina zimene timalingalira kuti mwina zitha kuchitika mwina Professor watha kuzichita consider mkati mwa ulendo andi maunduna amene asankhidwa ena watikawaona ndi anthu kuti adakhalaponso maunduna mu regime yapitayo imene idalinso ya utsogoleri omwe wa Professor Peter Mutharika mu nthawi imene asadachosedwe pa masankho aja a mchaka cha 2020. So pamene popo tikuona kuti pali anthu ena amene apezekanso mu ulendo uno kuti ali maunduna osiyanasiyana, kuti mwina anthu ena amaganiza ngati kuti mwina waka anthu amapasidwa undunawo kamba kuti mwina kuti anthu adzolowerana, koma ene sitidziwa kuti mwina iwowa amakhutiranawo. Sitikudziwanso kuti inu mmene mwayionera list imeneyi ya anthu amene asankhidwa inu mukuona kuti pali tsogolo losintha. Mukayiona list imene yatulukayi, list imeneyi mukaona mukachita lifa ndi nthawi yapita ija mu regime ya Malawi Congress Party anthu anali ndi madandaulo ochuluka kwambiri mu regime yapita ija kunena kuti maudindo ochuluka ma cabinet ministers amasankhidwa pakati poti pali relation ina yake mwachisanzo maudindo ochuluka anthu ena amatengedwa kuti amatengedwa family yonse angopezeka maudindo, wina angokhala first minister, wina ndikuzakhala deputy ku nduna umenewo. Zimapezeka kuti enanso mwa ana ake amtsogoleri wa dziko wakale uja amatha kupasidwa maudindo, komanso ma business osiyanasiyana mboma kamba kuna kuti pali relation komano panalibe progress iliyonse. So mukayiona list iyi sinditha kudziwa kamba kuti anthu ena amatha kufukula kwambiri, koma sindikukhulupirira kuti apa pali m'bale wawo wa Professor Peter Mutharika komano malingana ndi momwe utsogoleri wapita uja umayendesera zinthu zawo ndi momwe apapa Professor Peter Mutharika ayendesera zinthu zawo. Inu mukuzichita link motani nanga mukuona kuti pali progress pali kusintha kulikonse pamomwe Professor Peter Mutharika achitira zinthu zawo kamba kuna kuti utsogoleri wapita uja anthu ambiri ngati pali chinthu chimodzi chimene anachidandaula kwambiri ndiko kusankhana maudindo
kamba kakudziwana komanso kamba kaubale umene umakhalapo ndi anthuwo. So anthu ambiri akhala kudandaula kamba kunena kuti mautsogoleri apitaja padali zinthu zina zambiri zolakwika zimene zidachitisa kuti zinthu zambiri zisamayende. Ndikambanso nkhani ya corruption idachuluka kwambiri and nkhani imeneyi simachitidwa follow kamba kunena kuti anthu ena amakhala ali linked ndi mtsogoleri. So kunali ngati kuopa kukhumudwitsana malomwe ake amangotayirira ndi kuyang'anira zinthu zikuchitika. So profesa asankha momwe atakambiramo maudindo amenewa amene padakali pano ndi maunduna okwana 24 komanso kuchita zosiyana ndi momwe Lazarus Chakwera adachitira kamba kunena kuti iwo adachita break maunduna ochuluka ndikumagawa pawokha ngopezi kuti maunduna adali ochuluka kwambiri mosiyana napo ndi momwe profesa Afapita Mutharika achitira ulendo uno kuti maunduna ena awaphatikiza ndikumapanga kukhala unduna umodzi kuti magawo ena ndi ofanana. So akuyenera akhalenso ndi munthu mmodzi osati kungoatayanisa like kuti maunduna achulukepo zimenenso zimathandizira kuononga chuma cha dziko lino kamba kunena kuti ndalama zimene nduna amalandira ndizambiri and zimapeza kuti unduna umene augawira zimapeza kuti akaugawa umodzi nduna ndeti zimalandira ndalama zochuluka. So pano unduna umodzi umapezeka kuti uli ndi magawo ambiri amene akugwira ntchito ni munthu mmodzi. So munthu mmodziyo akuyembekezeka kulandira malipiro ake a unduna umodzi komano mmagawo osiyanasiyana amene mu nthawiyo anagawidwa nkukhala maunduna angapo. So profesa achita zinthu zingapo zosiyanira napo. So timveniyo kuti mukuona bwanji za momwe profesa achitira ulendo uno pakasankhidwe ya maunduna osiyanasiyana ndi momwe anthu ake apezekera maundunamo kuti mmene mukuonera anthuwa ndi anthu oti atidalisa anthu amene atha kubweretsa kusintha ku dziko la Malawi. So tiyembekeze zambiri mkati mwa ulendo monga takamba kale wena adapemphapo za Dr. Madingo koma kuti mwina nkutheka amenewo angosungulira udindo wina wake pakuti pa nthawi. So tiyembekeze ulendo ngwautali and mu video iyi munali ndine Mike Thompson ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ma videos amene tikukonzerani pano pa Sam Vita YouTube channel.